Pirthe adang along World Music Day ketalon along pachetongdunsi Diphu rongsopi along kedo mate Karbi Artist Forum lapen Himchong Music Society atum patirpi ponsi Diphu rongsopi along ta talondun. Kedamtang Vosik achiklo niphai 21 ningkan 2062 asengkan France alongri alongsi amahang pathek ponlo mate Music Day talon ponlo. Bangso patirpi pon France Culture Minister Jack Lang pensi laso World Music Day mahang pathek ponsi penang an ningkan 44 an paplengsi Diphu rongsopi along tame alir alon pen talon pon. Laso along kachetongdun atum Mongol Rongpi, Katharson Ingti, Fresing Tisso, Mandeso Rongphar, Amit Ingti, Pankaj Deka, Bini Teron, Roton Teron, Munus Teron, Jiten Teron pen danglok penang an kethe keding atum chetongdunsi World Music Day me-et mephun lapen ingsamjin pen pechun pon. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong.